Hello, Zomite i damkim tek hiam aw guai, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ang muak kik ing ei maw. Hi na hih channel a hawhsak a i video te thangpi a mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw. Hih dan a video i bawl loh zong, bawl zel, bawl zo lo zel, nisima bawl den zo lo i manin ah tua khat zong kitheisiam ni ci-in ang gen nuam ing ei. Khai le guai, i Zogam lam thuthang om sunsunte genna nei ni in ah, tua ma deuh in ah, kong gen nop in ah, den ciang hih thugen khit ciangin ah Pu Moses Pau i thugenna khat ngaikhawm ni in ah, aman bang thu hong gen hiam cih leh, ei Zomi sungah thautawi thak ahi Zomi National Army tawh kisai in ah ama thugenna khat ngaikhawm ni in ah, ama i thugenna tungtawn in ah i muhzia i gen nop le zong comment ah at ni in ah maw. Tua khat hi in ah, tua ma deuh in ah, thuthang om sunsunte genna ang nei masa ning ei maw. Tunai in ah SAC te in ah hih Falam khuapi na kimkot ta hi ci-in ah thuthang na om hi. Kawl galkap, SAC galkap mi 300 bang in ah Lailun lam dung, Lailun lampi dung tawn in ah Sulbung mualnuai ciang na tungto ta hi ci-in ah thuthang na om hi. Tua dan mah in ah hih Falam saklam Val Lei a kici mate, Val Tada Lei ah SAC hon khat tung ta in ah hih Falam nisuahna lam ah, Falam nisuahna lam panin ah SAC galkap mi 500 ding bang tung khin ta hi ci-in ah kigen hi. Hih SAC te in ah a kuat uh, amau i a biuha uh na na laih ta in ah, bang danin laih hiam cih leh, lamdung ah a lomlom in ah na na pai nawn lo in ah, lamdungte zui nawn lo in ah, mi 20, mi 20, mi 20 ta kikhen in ah, gam sung zui in ah Falam khuapi lam manawh uh hi ci-in ah kigen hi. Tak ciangin ah SAC te in ah hih Falam khuapi lak nading in ah drone pilna zang in ah mipi, sorry, drone pilna zang in ah lampi en kawmkawm sa in ah na pai uh, Falam lam zuan uh hi ci-in ah gen uh hi. Hih drone pilna zang in ah ni khat in ah tai langta Falam khuapi lam manawh in ah, tua bangin ah SAC galkapte, a biuha uh na laih in ah, tu in ah lampi dung in ah, lampi dungah a mawtaw uh tawh mate, a mawtaw pi uh tawh tu bangin ah na lom pai nawn lo in ah, gam sung lam tawn in ah mi 20, mi 20 cih bangin ah kikhen bawl in ah Falam lam a na manawh uh ahi hi. Tua ciangin ah hih mipi lam panin ah thugenna, mipite i lunggulhna le genkhiatna thu khat om in ah, tua in bang hiam cih leh, CB te in Falam a lak khit ciangin ah CNA, CC te in ah hih CNDF te i camp pen a lak kik sese uh pen poi mahmah hi ci-in ah gen uh hi. Bang hang hiam cih leh, ei le ei kikap kawmsa in ah hih Falam khuapi i lak sangin ah SAC te mah in ah hih khuapi lencip in ah hong uk zaw le uh pen, ko mipite adingin ah nuamzaw ding hi ci-in ah mipi pawlkhat in ah na gen hi. Bang hang hiam cih leh hih pen CB le CC, CB pen CNDF, CC pen CNA, CNF te i phuatkhiat CB hi in ah, hih CB pen Falam khuapi a late CB te hi in ah, tua CNA te in ah, CC te in ah hih CB member khat ahi CNDF te i camp pen na laksak in ah, tua hangin ah buaina mipite tungah zong galtaina a kipan mate, buaina haksatna na om ahih manin ah mipi lam panin ah bang na gen uh hiam cih leh, hih Dawlanyi te khua sungah Falam khuapi a om sangin ah SAC te mah in ah hih khuapi lencip in uk zaw le uthuai zaw hi ci-in ah mipi lam panin ah genna hong nei uh ahih manin ah, tu-in zong, SAC galkapte in zong hih Falam khuapi la nuam mahmah, Falam khuapi lak nadingin ah amau zong hanciam cih dan ah na hanciam, ahi zongin ah lamkal ah hih Dawlanyi te in ah na nang zel. Hi mah ta se leh tu-in ah Falam khuapi pen SAC te in ah na kimkot ta maw. Falam khuapi pen SAC te in ah bangci dia a kim a pam ah na kimkot ta hi ci-in ah thuthang om hi. Hih tungtawnin ah gen nop om ne le zong mate, comment ah ki-at thei maw. Tak ciangin ah hih bang thuthang khat om hiam cih leh, Min Aung Hlaing in ah PDF te pen i sapna na nei maw. PDF thautawite, na thau khia unla, SAC te khut sungah hong ki-ap un, hong lut un, kiho ding hi hang ci-in ah aman thugenna na nei hi. Hih Min Aung Hlaing in ah mipi galkap PDF te kiangah na thau tawi uh khia unla, SAC galkap tungah hong ki-ap un ci-in ah sapna na nei hi. Tua bek tham lo in ah mualtung mi thautawite zong mate, kilemna bawl dingin ah, kimuhkhopna nei ding hi hang ci-in ah sapna na nei hi. Tua tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in bang na gen lai hiam cih leh, hih kilemna pen ni 100 sungin ah NCA sai a thu khinsate hi ta leh mate, a thu nai lote ahi zongin ah gamsung daih theih nadingin ah sapna kinei ding hi ci-in ah Min Aung Hlaing in ah genna hong nei hi. Tua banah 2021 kum panin ah hong piang hih PDF te zong pen ni 100 sung mate, ni 100 sung gamsung daih nadingin ah letmat thuhna ah sap dingin ah gelna kinei hi, kikipsak ta hi ci-in ah Min Aung Hlaing in ah genkhiatna hong nei hi. Hih danin ah PDF te hong piankhiatna pen i pilsinna niam luat man hi. Tua ahih manin ah hong piang ding, hong piangkhia ding hih kum 5 gambup kumpi ka sep sungin ah, hih gambup kum 5 sung ka sep sung, president ka sep sungin ah, pilna lamah pen tulaitak sangin ah, tua sangin ah a zah 20 ya khai nong bangin ah ka khanto ding hi ci-in ah Min Aung Hlaing in ah genna hong nei demdam hi. Tua ahih manin ah a kampi bek mah hong hi zel ding ahih manin ah, ahi zongin ah ama i genna ahih leh bel, kilem ding, kiho ding pen hih PDF te ahi zongin ah CNF, CNA te ahi zong mate, ei hih Chin State lamah thautawite, tuate hong sapna na nei in ah, ahi zongin ah news a ka muhna ahih leh hih CNA, CNF te lam panin ah ka pai kei ding uh hi, hih Min Aung Hlaing tawh kihona ah ka kihel kei ding, ka pai kei ding uh hi ci-in ah bel genna news ah na mu khin ing in ah maw. Ahi zongin ah, koi bangin ah hong pai tam cih hi lo dia maw. Tak ciang a zom ah CPU, CPA le AA makaite kimuhkhopna na nei uh maw. Hi in ah CPU le CPA te pen AA te tawh kimuhkhopna Chin mipite le Yakhai mipite i phattuam nadingin ah thu tampi kikum uh ahi, thu tampi kikum uh a, mailam ah sepkhop bawlkhop ding tampi zong gelna kinei thei hi ci-in ah CPU, CPA in ah April kha 20 ni-in ah mipi theih dingin ah tangkona hong neikhia uh hi. Hih kimuhkhopna pen AA te in ah CPU, CPA hong sapna tungtawnin ah a kipai hi a, a beisa February kha sung in ah a kinei ahi hi ci-in ah gen uh hi. AA makaipa Thu Myat Naing le makai tampi zong kimuhkhopna ah hong kihel ngiat uh a, CPU, CPA pan zong makai bulpi teng ka kihel thei uh hi ci-in ah genna nei hi. Yakhaite in ah hih zin a nop thei pen in ah hong dawn, hong do uh a, an lim tui lim tawh zin hong do uh hi. Mun tuamtuam zong hong etpih kawikawi uh a, hih khualzinna ah etteh ding tampi kimukhia hi ci-in ah hih CPU, CPA makaite lam panin ah genna hong nei uh hi. Tak ciang bang om lai hiam cih leh CB kipawlna pen galkap khat, lawng khat in a din theih nading Mindat, Paletwa, Matupi, Kanpetlet te in hih Chin Pyithu Asii Ayong, Chin Pyithu Tatmadaw, CPU, CPA ci-in ah ma na pan khin uh ahi hi ci-in ah hih Yakhai makaite le AA makaite le CPU, CPA makaite, CPU, CPA cih leh zong CB sung hi pah maw. Tua ahih manin ah CB te ci ni ei. Kimuhkhopna na nei in ah mailam ah kalsuan zia ding ahi zongin ah mailam ah khut kilen a mapan khop zia ding a kipan mate, amau na na kikum thei cih ding hi lo dia maw. Tua ahih manin ah mailam ah thu hoih ahi om toto nading zong lamen hang ei maw. Ok, tak ciangin ah hiah a tawpna dingin ah ZRA EC in ah thusuahna khat hong nei in ah, tua in bang hiam cih leh hih Tedim khuapi pen kuamah in ah susia thei lo ding hi ci-in ah thusuahna hong nei uh hi. A susia peuhmah pen kidawm lo ding hi ci-in ah warning piakna hong nei uh hi. Hih Tedim khuapi pen Zomite i tenna khuapi khat ahih manin ah mundang namdangten hong suksiat ding ka phal kei uh hi ci-in ah ZRA EC, ZPCC te in ah tua bangin ah thusuahna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih Zomi bup in ah, Zomi bup in zong kiphal lo hi, ZRA te bek hi lo in ah Zomi bup in zong kiphal het lo hi ci-in ah genna hong nei hi. Hih Tedim khuapi suksiat ding gelna a neite aw, na khawl kik ta peuh un ci-in ah hih bangin ah ZRA EC, ZPCC lam panin ah thusuahna hong nei uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai ahih leh PDF Zoland ten pen a sawt lo in ah Tedim khuapi kila ding hi ci-in ah a gengen uh tu-in ah ZRA le EC in kiphal lo hi. Hih Zomite i khuapi pen tua bangin ah suksiat ding pen kiphal lo hi ci-in ah thusuahna hong nei hi-in ah, mailam ah pen koi bangin ah hong pai tam mate. PDF Zoland te zong Zomi mah, ZRA EC te zong Zomi mah ahih manin ah amau gel koi bangin ah hong kiho ta um cih pen lunglut huai hong suak in ci ei maw. Tua ahih manin ah mailam ah zong et toto ding hi lo diam maw. Amau gel in ah koi bangin hong gamta ding a, a la dingte in ah la ding, a dal dingte in ah dal ding ahih leh pen ei Zomi le Zomi a kikap ding, a kivau ding i hihna mite. Tua hi panpan in ah zong kithei ei maw, kimukhia thei ei maw. Khai le guai, tu-in ah den ah i gen mah bangin ah Moses Pau i thugenna Zomi National Army tawh kisai ama i muhzia khat a genna hi-in ah, tua khat ngaikhawm ni-in ah, ama i muhna tungtawn in ah i genkhiat nop om leh comment ah at ni maw. Hello, hello. Leitung ka pau a thei khempeuh, a diakdiak India Zomi, Kawlgam Zomite a dingin ah a thupi mahmah thu khat gen ding hi maw. Ina, i gam sung vai tawh kisai, thautawite vai tawh kisai maw. Ka tai na ngai un. Kei pen kammauk pau lo in ah, Lai Siangtho tawh kituak ka pau hi maw. Ka tetti ding khat gen ding hi. America le Israel in a kipawl zong, leitung buppi a kipawl zong in ah, Muslim te a kici, Arab te a kici khawng pen tua bang in ah thah khit ding le nekcip ding, a khut sungah hen thei ding nam hi lo hi. Pasian amaute panpih hi. Tua bang mawkmawk leitung hun a mi dong Muslim te peuhmah pen mi khut nuai ah silan om lo ding hi cih pen ka gen bangin ah Pasian tun tangtungsak hi. Kong gen nop in ah, Pasian kammal cih pen nidang thei kul a ve. Pasian in ah Hagar le Ishmael tungah a thupha piak le a kamciam pen mundang ah a hepkhiatna le a khelkikna le a laihna om lo ve. Tua ciangah milian kong bawlsak ding a, minam a tam mahmah a kisim zo lo bang kong bawl ding a, nang pen kong taisan kei, kap ken, na ta na om a len in. Piancil 16, Piancil 21, Piancil sim. Vantung mi hi vet lo, Pasian tektek ka tua pen. Piancil 16, a neu 11 pan 16, sim le cin. Hak in Pasian mu khin ta, kei si nai lo ka ve le. Hagar in lamdang sa lua. Ama khangah Pasian a mute si ding ci upna neite ve. A tua upna man lo ve. Lai Siangtho a paidan nam nih tam ve. Pasian kimu thei lo a cihna om, Pasian a mute si ding a cihna om, tua man lo zaw. Na muh lua. Abraham in bawng khat gawh sun khua an ne khawm uh. A si kei ve. A nang pa nai lo. Piancil 18, a neu 1 pan 15 sim. A mute si maw? Abraham te innkuan a si lo pi e. Bawng gawh. I Pasian thumte sun tawh zan tawh an ne pi. A nang pa nai lo. Enok kum 300 val i Pasian tawh kithuah a si kei ve, a hing a leng le. Noah kum 100 i Pasian tawh kithuah a si kei ve. Kithuah cih pen mu cih zah 10,000 a sen sang a. Piancil lian 6 a neu 9. En le si. Pasian tawh kithuah. Tua ciang pau khat ni. Ina tun ZNA a cih online ah kina khak ma ken dawn ta sa lo. A hiang ina zan khat pan phone deih tak a ka sep kei ina ong gen, ong gen, ong gen in ci kei ina. Kei lo hi pen koi lai ta maw ci. Thautawi ci pen i Zogam lah leitung buppi phelang cia phai lo cia neu cia khat cia tua tak a thautawi tampi tak om ding pen deih vet lo le, lau sa lo ka ciang a Isaac kipen bang ding tak ciang a. A hiang a hi pen amau leitung mu buppi mun ah tangko khe ngam ta tak ciang a khensa khen ta, a luang uh kham khen ta. Tua le a luang khapna pen Pasian a lungkim hiam cih ken dong ka ding a thu ngen ta. Ina tua thu ngen tak ciang a tua ZNA te pen ong gah pha ding ciamteh Pasian in a panpih ding. Ciamteh khatna maw. ZNA Jesu min thu kong pia hi. A man takin om inla, a man lo makaite hangin na lungsimna ahih tak ciangin ah, tuate bangin ah na gamtat ni-in nang zong Pasian that veve ding hi. Ciamteh ut ken. Sum ngah nadingin ah nang inn ding, nang mawtaw ding hanciam in ah sum zonna in ah thautawi ken. Na zang huksak ken. Kiliansak in ah panmun Pasian minthan nadingin i panmun i tan leh phamawh lo ci-in a kizo in. Lazarus sim ding hi. Tua hi leh Pasian in ah na khang tawntung in ah inn muanhuaite le an limte tawh hong vak ding hi. Ciamteh maw. ZNA simmawh kei bo. A hang gen ning ka tun. Lai Siangtho paizia na tel kei leh nang leltak Pasian that veve ding. Samuel masa lian 28, a neu 16 pan sim ning. Tua ciangin Samuel in, Topa nang kiang panin kiheikhia in, Saul kumpipa hi ve. Na gal suak khin ahih ciangin bang hangin kei thu hong dong lai na hi hiam? Topa in kei tungtawnin hong genna bangin nang tung panin nang tungah hong hih hih Topa in na khut sung panin kumpi gam balkekin na vengpa David tungah pia khin hi. Hi maw ka hi? Bang hang David tungah pia? Hih hun laitakin David pen a minam a ding bekbek le Pasian a ding bek singam, bangmah mah pau ban tel lo, lintaka om tentan Goliath in ah Israel mite, Judah mite simmawh luan pek ciang ah galkap teng khempeuh pau ngam lo, om lian uh. A sanggamte nangawn in ah langbawl uh. Tu laitak i tua hi ve. Thautawi teng khempeuh Zomite sul uh. A lawl at kua thautawi Zomite le thautawi nuam lo. Bengcing uh. Sum a deih zah uh ngen uh. Ling taka om ta uh vek uh a. Tua Laitui khua sunga a awngte khong bang, tua i ot laitak a nop hanga a din ciang thautawi hong kikap hong kidih cih lauhna pen tu dong ciang a tawntung om veve. Na telsiam ta uh hia? Tua pen tuni le se David a kici ZNA te in dingto ta dih. Hei, tawm maw tam thupi lo, Pasian panpihna le kizaw hi ve. Ciante tuna kei tuni ciang dama kong lala a theihna pen leitungah kei hong daipih ngam taktak leitungah mihing a kici mipi mai a ding dih leng ka innkuanpih sim loh kuamah om lo hi. Hih tak pan ah Topa hong piak ka innkuanpih nu zong Pastor Nang Pi kum tampi tak nasem lo ka om in ah hong taisan lo. Zan khat bek na khat bek taisan ngei lo. A hai bang a om cin a tawpna ciah Pasian amah zong hopih mawk in ah kei tungtawn a amah nungan Pasian hong za thei tak ciang a tua tak pan amah zong kho ei. I sih ding a hong tawm gen ning maw? Ka tate zong kei tungtawn a, amau tungtawn a kei kho, kei tungtawn a amaute Pasian hong zak. Nisim hi ve. Upna ci pen a baih lo dan. Mau pau ken upna. Nasem ve lo. Inn bill, mawtaw bill, tui bill, gas bill na khempeuh a tawm pen dollar 1800 bang i neih kei leh, a tawm penpen i neih kei leh USA gam ah kei nungta thei lo, innkuan khat. Na nek bang a bei, na tui, na gas. Tiangte. Nai lang nung ka zi ka tan taisan lo. Tuan taisan lo ding a Jesuh amaute na hopih mawk a. Kei hopih bek tawh hi in ah amaute Pasian a za kei bek thuak zo lo ding ve. Upna ci pen tua hi ve. Upna tawh mawk din sem lo. A aw a sem niam pen khat ding ni ve na za kei ding zo vet lo. Ok. Tua pen ZNA te thu gen ding ka tak ciang ah na lungkimpihna le amaute kho ding, ang kem ding, panpih ding na hihna a om kei le gen lo ding hi. Ang kinau dun mahmah hi. A om le hong musak in. Nang panpih nading, nang lungkimpih nading om le hong musak in la, a lim a mel a zong na van le na kilangsak in. Tua le gen bik ding, tua le gen lo ding. Tua le a tunga singkung keu na ciate maw? Leitung pi Zomite na, na lung thate na tun panpih ning sawn ai king, na lungtang na thu ngetpih in la. Om in, a gamtatna en phot in maw? Tua ka gen na na lo. Singkung a kisuansa a keu blomtang honpi khat, pak leibelte sung dana a kikoihte ang kikoih phei. Topa hih pen ZNA te dinmun maw? Tua le kigen gen ning en de a keu ve. Gen lo ding maw le ci khawl ka kha ve. Kipan kik kha ve thu ning. Topa tua ken tel lo. Amaute dinmun hang kithei lo. Tua ZNA te gen ding ka hih leh a gah pha, a hoih na bang le na tawh musak in. Tua kei le gen lo ding tua hi ziau. Ken tel lo, ka tel lo pau nom lo. Tua le lingmaw kung a kician mahmah ka gen thei, lingmaw a min hiuhiau, a gah pha mahmah. Pi nga khawng a kung pi nga khawng pha gah eu au ke tua ciang a sang hong khat. Vantan tua suk le gah pha mahmah. Wa, Topa lungdam na nge, tun hata gen na nge. Nang panpih ding, nang an vak ding, nang kem ding ci pen thei ta. He ZNA. Hi na. Tua pen, tua ZNA sungah Gentile sin. Saul kumpipa kiangah na kumpi thuneihna khempeuh a vekin Pasian lakhia ta, nang khempeuh Pasian taikhia ta, ciamteh. A tawntung Pasian mi khat leitung hun a bei dong zang nuam mah. Kipawlna khat zong zang nuam, biak pawlpi khat zong zang nuam. A hang tua kipawlna khat le tua pawlpi sungah, tua kipawlna khat le pawlpi khat ci ni, a tumin. Kipawlna khat peuhpeuh a dang le biakna kipawlna khat ni in gen ing. Tua sung makaite zang guk, su guk le sum guk le kiliansak ci peuh sum guk nawh man. Sum guk tak ciang kiliansak pah. Hih zahzah a nih a kihawm e maw. Kiliansak ci le sum guk nawh e ve. Sum guk le kiliansak pah ding. A gukna a dalna ding a kiliansak pah ding ve. A guk theihna ding a kiliansak masa ding. A pai le tua dan. Ina, kipawlna khat peuhpeuh hong kisiatna ka hi leh, biakna hi ta leh, gamvai hi ta leh, siat leh tua ta sum guk om maw, zang guk lua om maw, su guk lua om maw cih tua hang hi lel a hi. A dang tawh kibuaina om vet lo. Ciamteh. Online a kei dan a mi khat le nih a paute hang a pawlpi zong kibuai ngei lo. Kipawlna zong buai zo lo. Tua bang om ngei lo leitungah, Lai Siangtho sung om ngei lo tua bang. A buaina a tung en le cih tua a tungah a lian thum le lite sungah khat le nih peuhmah pen a kilem loh nading a khat hi zang gukna, khat hi sum gukna, khat hi su gukna, khat in a guk sim sawmnate, khat in mian tawh sumte selnate a thei sim khat le nih na om. Tua teng pen dihtaka amau le amau kitawng ngam masa lo in a pawlpi tek sung uah tawmta gen in a pawlpite hong kisia. A paizia. Na mu hia tun? Lai Siangtho a thei lo, uikhawk a neite na, a hi lo lo na. Lai a lo maw. Kamsanna cih pen i khan tawntung a tangtung le Pasian deih. Solomon zong Kumpi Masa lian 11, a neu 3 pan 15 sim le cin, Pasian a sap tung in ah amah gal ding a sam lo hi ve. A zang guk in sum nak zon lo ta. Tua ciangah Pasian amah gal piang, amah a do ding galhat mahmah piangsak pah ciamteh cin. Kong suzan ding hi, nang hong do kik ding a hat mahmah gal ka piangsak ding. Kumpi Masa lian 11, a neu 3 pan 15 sim. Tua tawh kibang kei tun. I Zogam sungah Chin galkap tawh a kipawl teng Chin ahi, Chinte i area sung om pah ding. Kawlgam Zomi galkap a mankan ZNA in ah Kawlgam Zomi sungah, Zogam sungah tengah na sem ding. India Zogam sungah India galkap hi a cite om ding. I kisapnate, Zo, Mete, Mengate, i kisapnate, i kisap ciang kihuh tek ding. Kikai lo ding. Ciamteh. Cih mah kha kipawl ngei lo ding. Kihuh ding, kiging ding, kipawl cih om thei lo. A dan man lo, leitung hun paizia tawh kituak nawn lo. Zuau bekbek tua pen gukta om. Lai Siangtho sungah kisia ding cih tak ciangah kipawl kei ding a cih om lo. Tua ciangah tua a kisia ding sungah minam a dingah a man taktak beng, minam galkap cih pen gen ding kia ve. Ana a mi man lo ding. Bengte himhim cingsak lo ding, a cingte te tawh man vat mang, lawn khia mang. Tua leh kuaman cing ngam lo pah ding, tua cingte. A mang mawk tawh lo, sum na lak man bang mau cing ngam e ven. Eka tenga, eka tenga, lai nak tek singa ko kuena. Tua mau cing ngam e ven. La lo ding a, a cingte san ding, bawh pah ding. Ci lo cin, no thau tawh pah lo cin, kuang pai ngam ding cia. Ita ta ia, Zomi galkap lo, Zomi te mi a. Zomi te lo, a ta si lo, ante na yo. Tua bang a sum dong teng khempeuh bek a. Tua ciangah, tua sung teng pana, a kipawlna min gen lo tua pen. Na vek ua sem lo kong lo. Tua teng sung pana, tua bang nasepna man kei, Zomi a teng na sutna bek piang hoih lo hi cia, lungtang a na theih taktak teng taikhia khawm a, ZNA a piang hi. Ken zong tung, li le nga tawh keu ka cia theih ta ka. ZRA pan zong, ZRA a sit teng taikhia, Zoland pan a sit teng taikhia, PDF pan a sit teng taikhia. Tonzang CDF, CDF pan zong a sit deuh teng taikhia. CNF pan zong a sit deuh teng taikhia. Tua teng kigawm lai. A tawpna gen ni. Lai Siangtho limtak in. Na khua sungah tui hong khang in ah na khuang nawk mang ahih leh, suk zang uk tam lua. Na khua sungah min hong cim zaizai kei ta ahih leh, mawhna lian a bawl tam lua. Na khua sung leitang puak kham in ah a om leh, kipilsak kiliansak Pasian, Pasian la thei, Pasian la note a sam ngei vet lo. Pasian mizat zong kuamah om vet lo pi a. Note Pasian na khawng sem nuam in ah, Pasian mizat taktakte khawng do gen sa kei no tak ciangah, tua ciangah lei puak kham na inn ah, ahih kei leh na khua sungah, na vengah tua bang pian nak leh, lei puak kham kei lauhuai, ten ngam lo hi leh kimawk pilsak, Pasian dan tawh kituak lo a kipilsak in Pasian sap zong kuamah om vet lo. Aaron le Moses Paikhiatna 16 a gen sin. Levi mite Pasian sam vet lo. Makai ding a, kuang sawp ding, sumpi dong ding, bawng go ding, tuu go ding, sangawi sak ding a a sap ahi. Tua pen makai mut ta ciang leipuak kham tau tung a pai ziang gen. Luka lian 13 a neu 1 pan 5. Hihte pen kong gen kei leh leitung hon a bei dong a kiciamteh ding hoih ta, lai tawh ciamteh bu maw. YouTube ah limtan koih bu. A siamte na hehpihna tawh. India Zomite na ciamteh maw. Makaipite om dan man nawn lo. A tak a sung pana minam a bei taktak le khuak kician nei teh kitomkhia tai kei kul tai. En de. A tunga David le Saul pen unau khat sungta putu pata banga om khawm a Topan a omsak a ve. A tawpna cianga Pasian in a Saul pen Samuel sung limta sim le ciah bikin a mun khat bang bang gen lai hepte. Nang Saul aw, Pasian deih bang gamta lo na tak ciang a tua hi kei leh na suan na khakte nangawn pen Pasian in a leitung hun a bei dong kumpi ding a zat ding a masapsai no innkuan. Ahi hangin a nang Pasian thu zui lo na tak ciang a tu in a tua thu pen kikhel ta hi ci maw. David tua tung maw ka ve. Tua hun laitakin a David laitak a pian zawh sang kah ngei lo. Mi cia zong a pha lo khat ahi. Leitung lam pan kuamah kumpi deih lo. Ahi hang Saul kumpipa i sung pana gal dona siam gal, Saul kumpipa khua sung pana tentan a omsa, chaineng a omsa maw ka. Tun zong tua ZNA te pen mun tuamtuam kipawlna pana chaineng a omsa veve ka. A siam teng hi lai tua taka. A siam teng hi lai. Zan nung kal in zong khat in nong hopih. Zan nung khat in nong hopih. Ken zong up le up lo suah. Ahi hang kei tua banga mawk pan om lo. Ina ka khang nan zong Pasian a hopih kei, koi mah pan ken len lo ding. Hi lai zong a man kei le i minam a ding, i pawlpi a dinga a man kei le kua kisai lo, a man a ken gen ding. Tua pen ken kei le Pasian kizopna maw. Gen kei le mipite a man thei lo ding ka ci. Kua mi gen ngam lo ding pen. Amau pan mun a kit na ding te gen puah den kei ding pen. Hi dia. Ina tua te ka ciamteh maw. Lai Siangtho pai cian tang gen ka ve. Nse ya. Pawlpi makai sem, Pasian hong sam, pawlkhat teng sam. Tua sa pan na kham ko tawh sem tete ding ci nai lo. Na zang a huk a na tate biakinn khawng a zang huk in a sum gu in a sang liak in nan koih man om leh Pasian nan koih man that veve ding. Samuel masa lian 2, a neu 22. Biakinn sung a pawlpi kem siapa i a taten sul uh ziahziah ta. Samuel masa lian 4, a neu 11 pan 18, a neu 11 na a tate that ta, a neu 18 na pawlpi kem pa zong that ta. A kip kip le. A kip mahmah ding a kamciam bawl khin mah uh ahi ve. A kip kip le, bang a kip lo. Sum gu uh, sa gu uh, en kuan vua. Sum gu uh, sa gu uh. A kip lo na ding kamsakna khat tung leuleu ahi ve. Samuel masa lian 3, a neu 10 pan na 15 na sungah kip nawn lo ding hi. Amaute ken ka tel a sa ka cih hang kip lo ding, bang hang cih leh amaute in kei thu mang lo. A mawhna hang un a kisik kikna le biakna pen om thei nawn lo ding ci mawk a ve. Tua ciang that khin ta a pa ta vua. Samuel masa lian 4, a neu 11 na a tate that, a neu 18 na pawlpi kem siapa that ta. Hosea lian 4, a neu 4 pan 11. Sim. 18 sim suk a tum. Hosea lian 4, a neu 4 pan 18. Tua pawlpi kem siate zong a pawlpi mite lu ziazia tak ciang Pasian amaute samsia ta. Maw. Tua ciang Malakhi lian 2, a neu 2 pan 9 na zong pawlpi kem siate na pawlpi mite nangawn deidan ta. Pawlpi sung sum man kan lo nutsak thei lo, tua bengte, zute, zate, raza, ba a ngia a kikhem tumte, deihnete na pante, mi inn mi lo tuhnate, mi pan tuhnate, pa sum ngahnate, khemnate, thuman khat zuau sawsawt ka sum ngahnate, a man lo lam panga sum ngahnate a kipan biakinn sung lut thei lo ding. Malakhi lian 1 a neu 4 pan, a neu 6 pan 14. Malakhi lian 1 a neu 6 pan 14. Biakinn sung a man lo tawh lut ken. A man lo tawh biakinn a sang lo, a siangtho lote sang lo, lutsak ken. Tua sangin biakinn tawh kal zaw in hong deih ken. Lutsak teitei tak cianga Malakhi lian 2, tua pen Malakhi lian 1 neu 6 pan 14. Tun Malakhi lian 2 a neu 2 pan 9. Kong sawl bangbang peuh in tak ciangin na sun a khakte ka samsia ding a ci mawk a ve. Ciamte. Ama zum hoih mahmah note kong bawl hi. Maw. Hi na. Tua takah na ciamte mahmah ding na ZNA a kicite na. Ken ong en khikhen phot ding. Maw, ong en khikhen phot ding. Mi pen gilvah pian ciang, i lungnop pian ciang, sum khawng i neih pian ciang ah, zahawk pah, zuauphawk pah, phekap pah, zu bang sum nei lo lai, a tawm man te lei na sum neih ciang a tam man khawng lei cih bang dan. Sum om pian, sum om loh lai na, laikhal khawng, zothal khawng tawi zong nuamsa lungnuam, hangsan mahmah. Sum tam pian tak ciang ah, teng sawm teng za man bek tawi nuam cih zong tua pen dawi hi ta. Pasian dah tak tuak lo. Ciamte, ina tong gen maw. Ina, ei hun bek hi lo. Tanglai a kipatin zong a man lote kilaih to diamdiam. Pasian laih vat mang lel maw. Ciamte, Samuel masa lian 28, a neu 16 pan 17na. Nang Saul kumpipa kiang pan na, na kumpi gam, na kumpi thuneihna, na vengpa khua sungah kipia ta hi. Zogam ah a gah pha a bang takin ama khan lo, a gah pha a ZNA teng gah ding ve. Nisiante, Pasian kem. Ngau ka ve. Nina, tua le thupi mahmah, bang a le. Pawlpi khat ro sum buaina piana hi leh, sum gukna le sum guk nopna lungtang hite gel kigawm ta, tua hi ziau lel. Tua le zanghuk, suhuk makai, kamsang man lo makai, a tua min ah zuhai sia cihte, tuate hangin ah, amau tuate na amau hi thu a mang dingte bek le, amau mel theih u le nau sung le pu teng bek mah, sum kem khawng, upa khawng koih ding ah, kipsak mahmah ding ah, ka sum tua dan a pak sin a, tua dan a thuah pak sin a ci tak ciang a, aw ci a, a khepi mu fum liang a, a pia dingte bek pan hong pia pia ding, ciamte. Tua ciang gam makai ahih leh, minam min tawh ngah nading dih tak a nang sem ding ahih hang a, amah innkuan puahna bek a zang ding. Tua bang na sawt pian ciang Pasian puak kham ding ve. A ciamte. Kumpi masa lian 11, a neu 3 pan 15 na cin. Solomon Pasian na sa tak a thu a pia, leitung bup in zuan ciahciah. A tawpna ciang a sum hong deih lo taktak ciang a mi khempeuh in ama thugen ngai a sum duai, tulai le, tulai dollar te, suai te, diamond te, kipuak ziahziah. Tua banga a kipuak semsem nading a, idea tuamtuam thuk in kipai ziahziah na, tua ciang a kumpi khempeuh phial tua lai na leitung a gamtam nai lo ding maw. Ina, kumpi 300 te zi te kiangah na tanute kei tawh kitengsak. Ci leng aw ci mi khempeuh a thu mang ta hi. Pasian heh ta. Nangmah fuah tawm hi. Nang kong samsia ta ding, na gal in ka piang ta ding. Nang sugiat ding, do ding, hong lawn mang ding, gal khauh ka piangsak ding hi. First King chapter 11, verse 1 to 15. Lim ta sim. Kumpi masa 11, a neu 1 pan 15 sim. Tua Zogam thupiang dan lian ei pian ma om sa hi. Tua ciangin tanglai Piancil lian 6, Piancil 18, 19 na sungah zanghuk suhuk bekbek khuazang bup a leitung bup a pian tak ciangin Pasian mi that mangan mi giat bek ciansak, mi thum bek ciansak. Sodom le Gomorrah tulai bang America bang lian a leitung minthang hi. Tua pen ah mi thum bek, Lot le a tanu nih bek a zi nangawn go lo. Piancil lian 6 na sungah Noah a zi a tapa thum le a mo thumte bek hingsak, a dang teng go lo. Bang hang? 99 suk zanghuk hang. Kua kamsang, bishop le pastor, doctor le reverend le PhD suak ta lo. A bek bua kal pam piak lo. Thak. Ciamte. Bye. Hello, hello. Ok. Sia, ya, Pu Moses Pau thugen. Z le S tam pian in maw. Ahi zongin ah i muh zia ama i, aman bel ZNA pen thupi sa maw. I ZNA hong piankhiat pen Topa deihna hi a ci maw. Ina tua pen nang na muh zia khat comment ah le cin maw. Lungdam ei guai, video hong ensak mimal khat kim ciat tungah next video ah kimu kik ni maw.